Hello, I'm Miss Jan from the Irving Public Library. Yo soy Señora Jan de la Biblioteca Pública de Irving. And I have a story that's published by Simon & Schuster, and one version is published in English, The Tiny Seed, and the other in Spanish, La Semillita. And the story is written and illustrated by Carle. And thanks to Simon & Schuster for permission to tell the story in Spanish and in English. La Semillita, the tiny seed. It's autumn, es el otoño, and a strong wind is blowing flower seeds high in the air. Sopla un viento fuerte que arranca las semillas de las flores. One of the seeds is tinier than the others. Will he be able to keep up? And where are all those seeds going? Una de las semillas es pequeñita, mucho más pequeña que las demás. ¿Podrás seguirles el paso? ¿Y a dónde van todas esas semillas? One of the seeds flies higher than the others. Una semilla vuela más alto que las demás. Up, up, up it goes, and the sun's hot rays burns it up. Vuela demasiado alto y los cálidos rayos del sol la queman. But the tiny seed sails on with the others, pero la semillita sigue su andar con las demás. Another seed lands on a tall and icy mountain. Otra semilla cae en una montaña alta y helada. El hielo nunca se derrite y la semilla no puede crecer. The ice never melts and the seed can't grow. The tiny seed flies on with the rest of the seeds. La semillita vuela con las otras. Now the seeds are flying over the ocean. Ahora vuelan sobre el océano. One seed falls into the water and it drowns. Una semilla cae en el agua y se ahoga. The tiny seed sails on in the wind with the others. La semillita sigue las demás, volando en el viento. One seed falls in the desert. Una semilla cae en el desierto. La semilla no puede crecer en el calor seco. It is hot and dry, and the seed can't grow. The tiny seed is flying low, but the wind pushes it on with the others. Ahora la semillita vuela muy bajo, pero el viento la empuja con las demás. Finally, the wind stops, and the seeds fall gently down to the ground. Finalmente, el viento amaina y las semillas caen suavemente al suelo. A bird comes by and eats one seed. Un pájaro viene y se come una semilla, pero no se come la semillita. The tiny seed is not eaten. It is so small that the bird does not see it. Es tan pequeña que el pájaro no la ve. Now it is winter. Ahora es invierno. Luego de su largo viaje, las semillas descansan. After the long trip, the seeds settle down. They sleep deep in the earth, duermen bajo tierra. Snow falls and covers them like a white blanket. La nieve cae y las cubre como una manta blanca. A hungry mouse sees a seed and eats it for his lunch. Un ratón hambriento que también vive bajo tierra se almuerza una semilla. Pero la semillita se queda muy quieta y el ratón no la ve. Now it is spring. Ahora es primavera. The snow has melted. La nieve se ha derretido. Los pájaros vuelan. The birds fly by.
The sun shines, the rain falls, el sol brilla, cae la lluvia, the seeds start to open, las semillas comienzan a brotar. Now they are plants, son plantas. They send roots down into the earth. Their stems and leaves grow up toward the sun. Envían sus raíces bajo la tierra. Los tallos y las hojas comienzan a crecer hacia arriba. There's a big bad weed, a weed that grows big and fast and takes all the sunlight and rain from one small plant. Hay una mala hierba enorme que quita toda la luz y la lluvia de una planta más pequeña. But the tiny seed keeps growing into a plant. Pero la semillita continúa creciendo y convirtiéndose en una planta. The warm weather brings children out to play. El clima cálido hace que los niños salen a jugar. Un niño no ve las plantas mientras corre y rompe una. Ahora esa planta no puede crecer. One child runs along and he breaks a plant. Now it can't grow. Pero la planta que creció de la semillita está creciendo muy rápidamente. The plant that grew from the tiny seed is growing very fast. Y su vecina crece aún más rápidamente. Antes de que la pequeñita planta tiene 3 hojas, la otra planta tiene una flor. But its neighbor grows faster. Before the tiny plant has 3 leaves, his neighbor has 7. And a flower too. But a hand reaches down and breaks off the flower. Una mano se acerca y toma la flor. A boy has picked the flower to give to a friend. Un niño ha arrancado la flor para regresársela a una amiga. It's summer. Es el verano. The plant from the tiny seed is all alone. La planta que creció de la semillita ya está sola. Crece, crece, grows and grows. The sun shines on it, the rain waters it, el sol le da luz y la lluvia le da agua. It grows muchísima, crece muchísima. Es más alta que la gente. Es más alta que las casas. It grows taller than the people. It grows taller than the houses. It has a flower on it, a giant flower. Ahora le crece una flor. Es una flor gigantesca. All summer long, the birds, the bees, and the butterflies come to visit. They have never seen such a big and beautiful flower. Durante todo el verano, los pájaros, las abejas y las mariposas vienen a visitarla. Nunca han visto una flor tan grande y tan bella. Now it is autumn again. Ahora es otoño otra vez. The days grow shorter, the nights grow cooler. Los días son más cortos, las noches son más frías. The wind carries red and yellow leaves past the flower. Some petals fall off the flower and blow in the wind. El viento arrastra hojas rojas y amarillas que pasan cerca de la flor. Algunos de los pétalos de la flor se caen y son llevados por el viento. The wind blows harder. El viento sopla fuerte. La flor ha perdido casi todos sus pétalos. The flower loses almost all its petals. El viento sacude al flor. Del centro de la flor salen muchas semillitas. The wind shakes the flower, and from the center of the flower, many tiny seeds sail out, and they go far away in the wind.
las semillitas rápidamente vuelan en el viento. Thank you for listening to my story of the tiny seed. Gracias por escuchar mi cuento de la semillita.